Video pembelajaran. Tema ke-9. Menjelajahi luar angkasa. Subtema. Benda-benda langit di sekitar kita. Video perbaikan. Siklus 1. Kegiatan pembukaan. Pertama, menanyakan kabar peserta didik. Kedua, mengkondisikan menata kelas. Ketiga, melakukan absensi peserta didik. Keempat, membuka dengan doa. Dalam keadaan bersih. Masih ada sampah? Sebelum Ibu menyampaikan materi pembelajaran kita hari ini, Ibu akan memulai dengan mengabsensi Askia, Ajeng, Alan, Aulia, Bumi. Ini semua kelihatannya hadir ya. Sebelum kita memulai pelajaran kita pada pagi hari ini, kita memulainya dengan doa. Ada yang bisa memimpin doa ke depan? Oke, Ibu saja yang memimpinnya. Berdoa menurut agama dan kepercayaan kita masing-masing. Berdoa dimulai. Doa selesai. Kegiatan inti. Pertama, menyampaikan tema pembelajaran kepada siswa. Kedua, mengajak peserta didik membaca materi secara bergiliran. Ketiga, menguji pemahaman siswa mengenai bacaan. Keempat, mengajak siswa memerankan materi pembelajaran. Kelima, mengevaluasi pemahaman siswa seputar materi pembelajaran. Di sekitar kita. Oke. Sekarang Ibu akan menyuruh kalian untuk membaca bacaan tersebut secara bergiliran. Ibu akan memilih secara acak. Yang memulai pembacaan benda langit di sekitar kita adalah bunga. Benda langit di sekitar kita. Alam semesta memiliki banyak galaksi dengan bentuk yang berbeda-beda. Di dalamnya terdapat benda-benda langit yang sangat banyak. Stop. Lanjut dengan Kesia. Di dalam galaksi Bima Sakti terdapat sistem tata surya kita. Tata surya kita terdiri atas 8 planet. Stop. Sambung. Ajeng. Setiap planet memiliki waktu yang berbeda-beda untuk mengelilingi matahari dalam satu kali putaran penuh. Rotasi bumi menyebabkan perubahan siang dan malam. Tahukah kamu apa yang kamu rasakan di bumi dengan adanya revolusi bumi terhadap matahari? Oke. Kita berfokus pada pertanyaan yang terakhir. Tahukah kamu apa yang kamu rasakan di bumi dengan adanya revolusi bumi terhadap matahari? Ada yang bisa jawab? Ada yang bisa jawab? Apa yang kamu rasakan di bumi ketika ada revolusi bumi terhadap matahari? Revolusi tahu artinya? Apa itu revolusi? Oke. Apa yang terjadi ketika bumi memutari matahari? Terjadinya siang dan malam. Ketika siang apa yang kamu rasakan? Panas. Ketika malam? Dingin. Oke, selanjutnya Ibu akan mengajak kalian untuk bermain peran mengenai letak tata surya. Untuk kalian yang bersedia yang bisa membantu Ibu untuk memerankannya ke depan, Ibu persilakan datang ke depan sekarang. Oke, Ibu akan memulai membaca prolognya. Dengarkan dengan baik-baik. Sistem tata surya bergerak melibatkan 8 planet dan matahari sebagai pusatnya. Hal ini pasti menarik untuk diamati. Kamu dan teman sekelompokmu akan bermain peran. Permainan ini akan menunjukkan pergerakan planet-planet dan matahari di dalam sistem tata surya kita. Marilah kita perhatikan peran dari teman-teman kita untuk menggambarkan sistem tata surya. Matahari sebagai pusat tata surya. Matahari merupakan salah satu bintang yang ada di dalam galaksi. Terus sulit dilihat dari bumi pada saat malam hari. Saya berperan sebagai planet Venus.
Planet Venus merupakan planet terdekat dari bumi. Venus lebih panas dibanding Merkurius yang lebih dekat dengan matahari. Saya berperan sebagai Jupiter. Jupiter adalah planet terbesar di tata surya kita, bahkan lebih besar dari planet lainnya. Saya Neptunus. Neptunus urutan paling jauh dari matahari. Neptunus sering dijuluki sebagai planet terluas. Baik, seperti yang sudah kita dengarkan tentang penjelasan teman-teman kita, akan menggali pemahaman kalian tentang penjelasan teman-teman kita. Siapa planet yang memiliki cincin? Ada yang tahu? Saturnus. Benar. Planet yang paling jauh dari matahari adalah Neptunus. Oke. Planet yang ditinggali oleh umat manusia adalah Bumi. Sejauh ini semua sudah mengerti tentang tata surya kita? Sudah. Mari kita berikan tepuk tangan untuk teman-teman kita. Kegiatan penutup. Pertama, mengajak peserta didik melakukan pergerakan sederhana yel-yel. Kedua, mengulas kembali pemahaman peserta didik mengenai materi pembelajaran. Ketiga, memberikan latihan tugas di rumah. Keempat, menutup pembelajaran dengan doa. Manalah semangatnya? Oke, untuk mengakhiri pembelajaran kita hari ini, Ibu akan menggali sedikit pemahaman kita tentang apa yang sudah kita pelajari tadi. Tapi Ibu ingin tunjuk tangan satu-satu orang ya. Jangan bersama-sama, nanti kelihatan semuanya pintar. Ada satu masih bingung-bingung gitu kan? Oke, Ibu akan mereview tentang nama planet yang terkecil. Tunjuk tangan. Oke, kamu duluan. Merkurius, benar? Benar. Tepuk tangan untuk teman kita. Planet yang paling dekat dengan matahari. Oke, kasih. Benar? Benar. Masih ada yang belum hafal tentang planet terkecil, planet terdekat, planet istimewa. Ada yang tahu planet istimewa? Coba, Wahyu. Saturnus. Benar semua teman-teman? Oke, sepertinya kita semua di sini sudah memahami betul mengenai tema kita tentang tata surya dan planet-planetnya ya. Oke, di akhir pertemuan kita ini Ibu akan memberikan sedikit tugas, di mana tugasnya adalah membuat laporan atau clipping yang membahas tentang ciri-ciri unik dari planet, jarak rotasi, dan lamanya berevolusi. Besok Ibu akan mengumpulkannya di jam ketiga. Oke? Semua sepakat kan? Oke. Terima kasih untuk semangatnya hari ini. Ibu tutup pelajarannya dengan doa. Ada yang bisa memimpin doa? Ayo, kamu dulu yang ujung. Singkat berdoa. Oke, terima kasih ya. Perbaikan siklus kedua. Siap semua? Kegiatan pendahuluan. Pertama, salam pembuka. Kedua, melakukan absensi. Ketiga, mengulas pemahaman peserta didik mengenai materi yang akan dilaksanakan. Cinta, Irfan, Kasih, Tingga, oke, sepertinya semuanya hadir. Buka bukunya halaman tema 9, buku kita tema 9 halaman 2. Coba buka dulu. Ibu akan menyampaikan materi kita hari ini yaitu tema 9, menjelajahi luar angkasa dengan subtema benda-benda langit di sekitar kita. Oke, tapi sebelum baca wacana yang ada di buku kita, ada baiknya Ibu menyampaikan Tujuan dari pembelajaran kita. Jadi tujuan pembelajaran kita hari ini adalah untuk mengenali benda-benda langit di sekitar kita. Ibu ingin Mengulas pemahaman siswa mengenai materi yang akan dilaksanakan. benda-benda langit di sekitar kita. Ada yang tahu apa saja benda-benda langit yang kita kenal?
pertama ini? Ada yang bisa tunjuk tangan? Oke, ternyata belum ada yang paham tentang benda-benda langit di sekitar kita. Padahal kita setiap hari bisa menyaksikannya seperti matahari, ya kan? Bintang juga benda langit. Bulan, iya benar. Ibu akan menyuruh Kegiatan kalian inti. membaca Pertama, siswa membaca wacana yang ada di dalam buku. Kedua, siswa memperhatikan media pembelajaran dengan seksama. Ketiga, guru memberikan pertanyaan sekitar materi yang ditampilkan. Keempat, guru melatih konsentrasi siswa dengan cara melibatkan siswa dalam pembelajaran. Galaksi terdiri atas banyak sekali planet-planet yang mengelilinginya. Galaksi Bima Sakti merupakan galaksi tempat manusia tinggal. Galaksi Bima Sakti berbentuk spiral. Di dalamnya terdapat benda-benda langit yang sangat banyak. Semua planet yang ada di dalam sistem tata surya akan berputar mengelilingi matahari. Oleh karena itu, matahari disebut sebagai pusat tata surya. Peristiwa berputarnya planet mengelilingi matahari disebut dengan revolusi. Setiap planet memiliki waktu yang berbeda untuk mengelilingi matahari dalam satu kali putaran penuh. Rotasi bumi menyebabkan perubahan siang dan malam. Oke. Ibu akan menampilkan animasi mengenai benda langit dan cara berevolusi, rotasi, dan orbitnya ya. Mohon diperhatikan media pembelajaran kita dari depan agar semuanya dapat mengerti dengan maksimal. Baik, silakan diperhatikan beberapa menit. Ada yang bisa menyebutkan anggota dari tata surya? Ada yang bisa tunjuk tangan? Yang pertama adalah Merkurius. Yang kedua? Venus. Yang ketiga? Bumi. Keempat? Mars. Kelima? Jupiter. Keenam? Saturnus. Ketujuh? Uranus. Delapan? Neptunus. Oke, Ibu akan melanjutkan videonya. Jadi Ibu akan menyuruh satu di antara kalian untuk menunjukkan yang mana Merkurius, yang mana Saturnus, dan yang mana planet lainnya. Baik, dari tampilan video yang Ibu sajikan ini, adakah di antara kalian yang bersedia menunjukkan yang mana planet Bumi, yang mana planet Mars, dan yang mana planet Pluto? Ada? Ada yang mau maju? Ayo, Dwika, maju. Ayo, sini maju. Ayo maju sini, tunjukkan saja yang mana Bumi, yang mana Mars, yang mana Pluto. Kita ingin menguji pemahaman temannya. Apakah dia tahu apakah Pluto masih dihitung planet atau tidak? Jadi jangan diberitahu dulu pada temannya. Bumi yang mana? Mars? Tepuk tangan untuk teman kita. Ibu akan memanggil satu orang lagi, perwakilan dari laki-laki, untuk menunjukkan yang mana planet yang istimewa dan memiliki cincin. Ada yang tahu menunjukkan planet yang istimewa dan memiliki cincin serta apa namanya? Ayo kamu. Stefano? Istimewa beserta namanya. Planet apa itu? Saturnus, benar?
Tepuk tangan untuk teman-teman. Coba diperhatikan satu lagi. Ayo, ibu akan meminta 1-2 orang untuk menunjukkan yang mana bagian rotasi dan bagaimana dia bagian revolusi dan orbitnya. Ada yang tahu apa itu rotasi? Cuci tangan? Tidak ada yang mau cuci tangan? Coba kita saksikan lagi kembali videonya. Lihat, ada perputaran di situ. Nah, proses perputaran planet-planet itu disebut dengan rotasi. Peristiwa perputaran planet itulah yang disebutkan rotasi. Berbeda dengan revolusi. Ada yang bisa menjelaskan revolusi itu apa? Ada yang bisa menjelaskan? Oke. Atifah. Revolusi peristiwa Berputarnya planet mengelilingi matahari. mengelilingi matahari. Apa perbedaannya dengan rotasi tadi? Peristiwa mengelilingi porosnya. Sedangkan revolusi matahari. Oke. Jarak terjauh dari matahari. Dari tampilan video ini ada yang bisa menyebutkan? Yang dia merupakan planet yang di dalamnya banyak makhluk hidup adalah bumi. Oke. Kegiatan penutup. Pertama, memberi ice breaking agar suasana kelas lebih bersemangat. Kedua, mengevaluasi kembali pemahaman siswa terhadap materi pembelajaran. Ketiga, memberikan tugas dan latihan di rumah. Keempat, menutup pembelajaran dengan doa. Semua tahu? Tahu. Oke, ayo teman kita. Semuanya melakukan dengan semangat ya. Satu di situ. Satu di situ. Oke, pimpin Wahyu. 1, 2, 3. Pimpin oleh teman kita Wahyu. Silakan Wahyu. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana mana mana. Ini. Mana mana ini. Ini mana. Manalah semangatmu. Inilah semangatku. Tepuk tangan dulu semuanya. Baik, sebelum Ibu menutup perjumpaan kita hari ini, Ibu ingin mengulas kembali sedikit pemahaman sekalian tentang materi yang sudah Ibu sampaikan. Oke? Planet yang merupakan planet terkecil adalah planet yang terjauh tadi adalah planet yang bisa dihinggapi yang ditinggali makhluk hidup adalah ternyata semua anak didik Ibu semua sudah memahami tentang materi kita hari ini. Untuk pertemuan kita selanjutnya Ibu ingin memberikan beberapa tugas mengenai laporan atau clipping mengenai benda-benda langit. Kalian boleh mencari mengenai gambar dari planetnya itu, cara berevolusinya berapa lama, rotasinya berapa lama, dan ciri-ciri unik dari planet-planet tersebut. Oke, silakan tutup bukunya sebelum kita pulang. Sebelum kita pulang, ada baiknya kita menutup pelajaran kita dengan doa. Ada yang bisa memimpin doa? Giliran siapa yang bikin doa? Ini
Cinta. Ayo cinta. Sika berdoa. Sebelum pulang, marilah kita berdoa menurut agama dan kepercayaan kita masing-masing. Berdoa dimulai. Berdoa selesai.